La maisonnette dormait. Enfin. Les ombres s'étaient allongées sur les murs. Les flammes dansaient plus lentement dans l'âtre. Les soupirs des vivants se mêlaient au chant lointain du vent. Tout semblait tenir sur un fil de laine, tendu entre deux âmes, prête à retomber dans le silence. Dans la chambre minuscule, Maxou s'était blotti contre l'oreiller. Ses doigts encore crispés contre la couverture trahissaient un corps tendu par l'habitude du danger. Mais le sommeil l'avait finalement emporté, comme une barque sans rame sur une mer apaisée d'enfance. Il rêva, un rêve si doux qu'on aurait pu croire à un souvenir. Le ciel était couleur pêche, un matin d'été, dans une maison qu'il ne reconnaissait pas vraiment, mais où tout sentait la confiture et le linge propre. Il courait, pieds nus sur le carrelage tiède, riant, à gorgées déployées. Une voix chantait dans la pièce à côté, la chanson, toujours elle, celle que sa mère fredonnait, entre deux silences. Maxou entr'ouvrit une porte. Il vit une femme, de dos, penchée sur un évier. Elle portait un tablier à fleurs. Il ne distinguait pas son visage, mais il tendit la main. Tout à coup, le carrelage se fendit, une fissure, fine, comme une craquelure dans la porcelaine. Puis, le chant s'arrêta. Derrière la fenêtre, une ombre passa. Des pas, des bottes, un choc, et la fissure devint un gouffre, soudainement. Pris de peur, Maxou cria, mais sa voix ne sortit pas de sa bouche. Dans l'autre pièce, Nathanaël s'était assoupi dans un vieux fauteuil, un plaid noué autour des épaules. Elle aussi rêvait. Son rêve était cotonneux. Elle avait 7 ou 8 ans, une robe trop grande et des genoux sales. Elle courait à travers le champ, rempli de pâquerettes, à bras ouverts, le visage vers le ciel. Un homme l'appelait au loin, un homme à la voix douce qu'elle n'avait jamais vu. « Reviens, petite, tu vas te perdre !» Mais elle riait à s'en faire mal au ventre, mal aux côtes, comme si elle n'avait jamais connu la peur, ni même imaginé l'angoisse. Elle courait vers une grande grille en fer forgé, en haut d'une colline. Quelque chose l'attirait, mais plus elle s'approchait, plus les fleurs fanaient, le ciel devenait gris, et l'herbe séchait. Puis, elle s'arrêta. Au pied de la grille, une autre petite fille l'attendait. Même robe, même visage, mais les yeux vides, comme un miroir qu'on avait éteint. « Tu es resté, toi ?» dit la fille à voix basse. « Je suis partie » répondit Nathanaël, la voix nouée. « Non, tu t'es caché. Ce n'est pas pareil. » Et la grille, soudainement, se referma avec fracas. Dehors, le vent soufflait à travers les interstices du bois, et les murs soupiraient, comme des vieux poumons en manque d'oxygène. Chaque craquement faisait tressaillir les corps endormis. Chaque bruissement sous la fenêtre semait dans leurs rêves des peurs en filigrane. Les rêves s'entrelacèrent. Ils ne le savaient pas, mais leur sommeil se répondait, comme 2 lettres jamais postées, comme 2 cicatrices, cousues au même fil, à des années d'intervalle. Dans le noir, Maxou remua. Un mot s'échappa de ses lèvres, presque inaudible. « Maman !» Et dans l'autre pièce, Nathanaël ouvrit les yeux. Juste une seconde. Elle écouta. Le silence, le souffle du vent. Et ce prénom, maman, qu'elle n'avait plus prononcé depuis l'autre vie. Elle ne bougea pas, mais une larme roula le long de sa tempe, jusqu'à disparaître dans l'ombre. Demain, ils reprendraient la route. Mais cette nuit, juste cette nuit, la maison les garderait. Comme un vieux chêne qui protège les oiseaux tombés du nid.